Halo, boa tarde. Tarde ba kolega sira hotu. Oke. Obrigada ba join on time loos. Ita sei iha minutu 5 molok atu komesa. Ita mós hein hela mana Fina, semoga nia bele join lalais ona. Halo. Halo. Boa noite. Halo, boa tarde, bom dia, husi Alemaña. Ami sei tuku 11 hela. How are you? Oinsá di'ak ka lae? Anyway, congratulations on being listed in the 2023 Kindness and Leadership Asia Pacific. Thank you so much, mana. Thank you. Very, very impressive. Really, I'm so proud of you. Ha'u di'ak, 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 di'ak hanesan baibain. Mana bele rona ha'u-nia lian di'ak. Oke, entaun ita husu took audience sira, ba kolega sira bele confirm took ka, ita-boot sira rona ha'u-nia lian di'ak ka lae? Husi mana Fina nian, no mós husi parte ha'u-nian. Karik kolega balun bele confirm hela. Oke, ha'u yakin sira rona di'ak, ne'ebé ita sei iha tan minutu balun hanesan ne'e, ita bele komesa de'it ona. Yes. Atu nune'e ita bele hotu on. Yeah. Ya. Thank you so much for inviting me to this platform. Deskulpa tanba ha'u la konsege atu responde ba ita-nia pedidu. Sela-sela fulan hira liubá tanba okupadu uitoan ho kursu lian Alemaña. Maibé ha'u hanoin mós karik seidauk tarde, liuliu ba maluk sira ne'ebé maka aplika. Karik tinan ida-ne'e sira konsege aplika no tama to'o iha etapa entrevista nian, ha'u hanoin seidauk tarde loos tanba data ne'ebé hanesan, se la sala, dia 22 de novembro, tinan kotuk, ha'u mós tuir duni entrevista ba iha bolsa ida-ne'e. Ne'ebé espera katak seidauk tarde ba maluk sira no espera mós katak sesaun ida-ne'e bele tulun ka ajuda ita-boot sira atu bele susesu iha ita-boot sira-nia aplikasaun. Obrigada barak, mana. Obrigada mós ba mana nia tempu, ba disponibilidade, tanba hakarak atu share ona ho ami, ha'u mós interese loos ho bolsa ne'e, no ha'u hatene kolega balun ne'ebé mak antes ne'e estuda ne'ebá, sira mós encourage loos maluk timoroan sira atu aplika barak liután, ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak tebes. Sin. Di'ak tebes para hodi ita oportunidade sira ne'ebé mak iha. Molok ita atu hahú, ha'u bele husu lalais lai mana ka, mana konsege uza duni laptop ka HP, ne'e mak join? Lae, ha'u koko atu bá iha laptop, maibé lae, nia labele enable ha'u atu tama, entaun ha'u uza hela, agora daudaun ha'u uza hela be telefone. Oke, ya. Loos, antes ne'e ha'u koko ho kolega balun ho jok tan, ho kolega balun ne'ebé mak ha'u live antes ona ne'e, husi laptop nian labele. Ami foin mak found out katak husi laptop nian labele. Ha'u koko atu uza, antes ne'e ha'u halo mana. Ya. Maibé ha'u-nia kámera iha sentru hela ka, antes ita kontinua, deskulpa. Sorry. Sorry for interrupting. Ha'u-nia kámera iha sentru hela? Is it already in the center, middle? Sin, sin. Ha'u iha sentru. Notas balun iha ne'e, tanba ne'e ha'u koko atu muda uitoan, mas sorry para informasaun sira ne'ebé ha'u fahe la'ós husi ha'u-nia hanoin, maibé bazeia duni ba prosedimentu husi bolsa ne'e rasik. Ya, loos, loos. Ya, mós loos, internet mak, hopefully, hopefully, hopefully internet la'o di'ak, tanba baibain sempre esperiénsia internet ne'ebé mak la di'ak, ha'u koko ativa paket ne'ebé mak di'ak, maibé espera internet bele koopera. Sin, sin, sin. Ne'ebé ita bele, ya, ne'ebé ita bele hahú de'it ona, dala ida tan, boa noite husi ne'e, no bondia ba mana ne'ebé mak agora daudaun iha Alemaña. Obrigada barak tanba hakarak atu fahe ona mana nia esperiénsia, no mós informasaun relasiona ho bolsa DAAD nian, DAAD scholarship nian ne'ebé mak ba Alemaña ka ba Jerman, biasa dehan ba Jerman. Oke. Ne'ebé ita-nia sesaun ne'e ba maluk sira sei halo iha oras ida nia laran, ne'ebé obrigada barak ba kolega sira ne'ebé mak konfirma ona katak ita-boot sira rona ami-nia lian mós. Ne'ebé ita-nia sesaun ne'e ita sei halo iha oras ida nia laran, ne'ebé ita-boot sira karik iha, ita-boot sira iha pergunta ruma, bele husu daudauk ona, bainhira ami halo dada lia barak ida-ne'e, ita-boot sira bele husu daudauk ona, atu nune'e ha'u bele entrega ba mana hodi hatán ita-boot sira-nia pergunta. Tanba ita iha oras ida de'it, ne'ebé ita presiza atu uza tempu halo di'ak, hanesan baibain live sempre halo oras ida nia laran. Ne'ebé obrigada barak ba kolega sira ne'ebé mak asiste ona live ida-ne'e, espera bele fó motivasaun ba ita-boot sira, bele hatán ona dezafiu ka dúvidas ruma ne'ebé mak ita-boot sira iha. Entaun, ha'u lakohi atu dada naruk tan, atu hakarak tempu, ha'u entrega diretamente ba mana Fina. Bele halo introdusaun ba mana nia an, mana prefere liu bolu mana Fina, mana Fina Lai, oinsá, mana prefere bolu naran oinsá, atu nune'e ha'u mós bele bolu tuir. Di'ak hela, ha'u fleksivel. Oke. Entaun di'ak, permite ha'u, maluk sira bele permite ha'u atu bele halo introdusaun uitoan kona-ba ha'u-nia an. Karik kolega balun iha ne'e koñese ona ha'u, balun karik seidauk hatene ha'u. I iha ha'u-nia profile foto, ha'u mós tau hela foto seluk. Foto ida-ne'e ha'u-nia avó rasik. Nu'udar ha'u-nia asaun solidariedade ba nia. Agora, ha'u-nia naran kompletu, Josefina Maria Pereira, ha'u husi munisípiu Viqueque. Ha'u remata ha'u-nia kursu lisensiatura iha Universidade Hawaii, Estadus Unidus da Amérika, iha kursu Siénsia Polítika, Administrasaun Justisa, no mós hetan academic certificate iha pre-law, iha 2017. No depois de ha'u remata ha'u-nia kursu lisensiatura, ha'u fila kedas ba Timor hodi kontribui ba iha prosesu dezenvolvimentu, liuhusi ha'u-nia knaar no responsabilidade sira, i ha'u mós servisu ho ajénsia internasionál balun, no ha'u-nia servisu ikus liu hamutuk ho Nasoins Unidas Programa Ai-Han Mundiál, nu'udar ofisiál ba iha polítika programa, espesifikamente ba iha mudansa hahalok sosiál no mós komunikasaun. Agora daudaun ha'u iha Alemaña, hala'o hela ha'u-nia mestradu iha programa dezenvolvimentu no mós governasaun, i ha'u tama iha cohort ka intake year 2023, 2024. Ha'u hanoin ida-ne'e mak introdusaun badak husi ha'u. Ya, obrigada barak mana ba introdusaun ne'ebé mak badak no klaru tebes ba ita-nia audiénsia sira atu bele rona, atu bele hatene mana nia background hanesan ne'ebé, i oinsá mak sira bele liga fila fali ba sira-nia background ne'ebé mak iha, oinsá aproveita oportunidade. Entaun, ita diretamente de'it ona ba iha bolsa estudu ne'e rasik. Em primeiru ita hakarak, audiénsia sira mós sente hakarak, sira mós hakarak atu hatene, tanba ema barak mós seidauk hetan bolsa ida-ne'e, ne'ebé karik mana bele fahe took informasaun uitoan ka, bolsa DAA ne'e mak saida loos ne'e, i baibain ne'e ba nasaun ne'ebé de'it ka, ba nasaun de'it ka, i nia loke kada tinan ka oinsá, inklui mós ho ninia programa sira. Yep. Ha'u hanoin perguntas ne'ebé mak interesante loos. I DAAD iha nia programa barak oin-oin, maibé iha ita-nia sesaun ida-ne'e, ita sei foku liu ba iha DAAD Helmut Schmidt, ka koñesidu ho programa ida naran Polítika Públika, Boa Governasaun, no bolsa ida-ne'e loke kada tinan ba estudante ka ba futuru lideransa sira ka mai husi nasaun sira iha prosesu dezenvolvimentu nia laran ho objetivu atu bele promove boa governasaun, demokrasia, no mós justisa sosiál iha sira-nia rain. Agora, fundus mai husi ne'ebé, husi, com certeza, husi governu Alemaña, Federal Foreign Office, sira mak apoia programa ida-ne'e, no sira oferese ba iha nasaun por volta de 150 nações, ne'ebé maka, nasaun sira ne'ebé maka eziste iha Middle East, iha África do Norte, Subsaharan, Latin América, com certeza husi Ázia mós, Pacific Island, lubuk ida maka eligible ba iha bolsa refere. Agora, konforme informasaun ne'ebé maka ekipa selesaun ka DAAD fó ba ami, bainhira ami enkontru ho sira fulan hirak liubá, sira hateten katak kada tinan sira simu aplikante por volta de 6000 aplicações, husi aplikante mai husi nasaun diferente. Agora, husi 6000 aplicações ne'e, sira sei tais ka filter to'o, sira konsidera 1% de'it. Entaun, atu bele dehan katak hanesan mós ho bolsa estudu sira seluk, por ezemplu, Chevening, ADS, NZDS, USDL, DAAD mós ita konsidera katak nia tama iha kategoria ne'ebé maka kompetitivu uitoan. No kompetisaun ida-ne'e la'ós entre ita timoroan ho timoroan, maibé ho komunidade internasionál, ho nasaun sira seluk. Tanba ita bele haree husi totál nasaun ne'ebé mak eligible, 150, i depois sira tenke konsidera de'it 60 aplikantes ba iha bolsa refere. Entaun, com certeza katak at the end nasaun lubuk ida mak sei hela. Entaun, programa ida-ne'e ninia fokus maka atu promove boa governasaun, justisa sosiál no mós demokrasia. Tanba ne'e maka ha'u hanoin iha oportunidade boot tebes, ha'u rekomenda ka enkoraja kolega sira liuliu ba sira ne'ebé maka remata sira-nia kursu lisensiatura iha siénsias sosiais, inklui siénsia polítika, polítika públika, administrasaun públika, ekonomia, international relations. Ha'u hanoin área sira ne'ebé mak liga ho aspetu sosiál, ita-boot sira iha peluang boot atu bele hetan oportunidade ida-ne'e. I la taka mós dalan, la limita mós ba kolega sira ne'ebé mak, maske ita-boot sira la konsege, la'ós la konsege, la halo ita-boot sira-nia kursu lisensiatura iha área sira ne'ebé mak ohin ha'u mensiona, maibé se ita-boot sira-nia servisu, ka esperiénsia servisu relevante ho programa ninia objetivu, ita-boot sira mós iha oportunidade boot atu bele sai manán-na'in ba bolsa ida-ne'e. Agora, ninia timeline, karik ohin Mindir sei husu ha'u kona-ba ninia timeline, hanesan ohin ha'u hateten katak nia loke kada tinan, hahú iha dia 1 de junho, depois taka iha dia 31 de julho. Mais ou menos fulan rua, i depois sei lori mós prosesu lubuk ida ba ekipa selesaun sira atu bele halo revizaun ba iha aplikasaun sira-ne'e. Entaun, hahú husi agostu to'o novembru, sira sei halo prosesu revizaun, depois karik hahú kontaktu aplikante sira ne'ebé mak kualifika ka bele dehan katak liu shortlist no atu tama iha entrevista nia laran. Entaun ha'u espera katak ba maluk sira ne'ebé maka aplika, se karik aplika duni iha tinan ida-ne'e, ita-boot sira karik hetan ona email husi universidade, rezultadu pozitivu ka negativu, ita-boot sira hetan ona no entrevista hahú iha fulan novembru nia laran no rezultadu ikus ita sei rona iha inísiu de dezembru. Karik se la sala. Ok, obrigada marak mana, informasaun ne'ebé mak klaru loos, komesa husi bolsa estudu ne'e rasik, depois mai iha ninia time, ninia prosesu sira, etapa sira, orsida ita sei haree klaru liután ba iha ne'ebá nian, atu haree etapa ida. Ne'ebé, ha'u hakarak atu husu fila fali de'it, mana ohin mensiona katak, bazeia ba esperiénsia antes sira-ne'e, mais ou menos aplikante sira-ne'e kuaze 6000 resin, ida-ne'e mak aplika. Sin, sin. Ida-ne'e ba de'it programa ida mana nian ne'e ka ba programa sira seluk mós, hanesan ohin mana mensiona katak iha DAA nian ne'e, DAAD nian ne'e, ne'e iha programa barak ka lae, ida mana nian espesífiku liu ba iha, ida-ne'e espesífiku ba iha siénsias sosiais, JD Helmut Schmidt ne'e foku liu ba iha siénsias sosiais. Iha mós programa ida bolu naran EPOS. Ne'e nia foku fila fali ba iha natural science. Kolega sira ne'ebé maka iha interese atu haklean liután ita-boot sira-nia koñesimentu iha natural science, iha mós bolsa, sira oferese programa mós ba ida-ne'e. Ya. Agora, entaun, motivasaun, sin. Sin, sin, mana bele kontinua. Karik ha'u bele fahe motivasaun uitoan, tanbasá maka ha'u prefere atu hili programa ida-ne'e, bele mós karik bele inspira kolega sira ne'ebé maka iha esperiénsia servisu ka karik halo mós sira-nia kursu lisensiatura hanesan ho área ne'ebé maka ha'u foti. Entaun, motivasaun primeiru ne'ebé maka ha'u iha, com certeza, kursu ida-ne'e ne'e relevante tebetebes ho ha'u-nia kursu lisensiatura ka kursu ne'ebé maka ha'u foti iha ha'u-nia previous university ba ha'u-nia lisensiatura. Agora, motivasaun segundu mak kursu ida-ne'e relevante loos ho ha'u-nia esperiénsia servisu, kuaze tinan 5 resin servisu iha development sector. No ha'u hanoin katak, ha'u realiza katak ha'u presiza atu fila fali ba iha ambiente akademia, hodi haklean liután ha'u-nia formasaun husi scientific ground, husi perspetiva akadémiku, atu bele halo fila fali kontribuisaun ne'ebé mak efetivu ba iha prosesu dezenvolvimentu. Agora, motivasaun terseiru, ita haree fila fali ba iha programa ne'e ninia foku interesante loos, ha'u hanoin katak promove boa governasaun, demokrasia no mós justisa sosiál. I kursu ida-ne'e bainhira ha'u haree de'it ninia títulu, nia dada kedas ha'u-nia atensaun no hakarak atu, saida, hakarak atu recall fila fali, por ezemplu, akontesimentu iha uma demokrasia, se la sala, iha 2020, 2020, fulan Maiu, i vice-versa mós, boikota ka impedimentu lubuk ida ba iha vizita ofisiais Prezidente da Repúblika nian. Situasaun sira hanesan ne'e halo ita sente dilema no hanesan joven, hanesan mós sidadaun ida. Aleinde ha'u observa ita-nia líder nasionál, líder istóriku sira halo esforsu maka'as hodi dezenvolve rai ida-ne'e, pesoalmente ha'u motiva an, enkoraja an atu hakarak atu hetan oportunidade ida-ne'e hodi koko atu komprende asuntu sira-ne'e, asuntu polítiku sira-ne'e husi perspetiva akadémiku nian, nune'e karik ha'u bele mós kontribui ba iha prosesu dezenvolvimentu liuhusi ha'u-nia knaar no responsabilidade ki'ikoan sira ho efetivu. Sin, ida-ne'e interesante loos, mana Fina, obrigada ba share ona, tanba ema ida-idak fa'an ninia motivation ne'ebé diferente kala, balun tanba hakarak abilidade iha área ne'ebé espesífiku, balun hakarak esperiénsia atu haree mundu nia luan ne'e hanesan ne'ebé atu aumenta liután nia abilidade ba iha em geral nian i ba nasaun rasik, oinsá maka atu hetan esperiénsia barak liután. Ne'ebé ha'u sente importante loos atu ema ida-idak atu buka nia motivasaun rasik hodi aplika, tanba hanesan ohin mana Fina dehan katak aplikasaun ida-ne'e kompetitivu loos, bolsa ida-ne'e kompetitivu loos, hanesan mós ho bolsa sira hotu ne'ebé mak antes ita fahe ona, kualkér bolsa sira-ne'e kompetitivu tebes ne'e. Oinsá mak importante atu fahe ita-boot sira-nia, atu buka ita-boot sira-nia motivasaun atu nune'e maske falla, maske ita-boot sente baruk ka ta'uk ka oinsá karik, bele dudu nafatin ita-boot, oinsá mak atu bele atinje mehi ne'ebé mak ita-boot sira hakarak. Ne'ebé ha'u sente ne'e di'ak loos, ha'u enkoraja nafatin ba maluk sira ba ne'ebé mak akompaña hela i interese atu aplika la'ós iha tinan ida-ne'e tanba hanesan ohin mana dehan agora ba iha etapa interview nian, balun aplika, balun seidauk, karik oinsá mak bele prepara di'ak liután ita-boot sira-nia an, liuhusi informasaun ne'ebé mak ita-boot sira rona, i prepara aplikasaun sira. Ne'ebé ha'u enkoraja ita-boot sira atu husu pergunta, atu nune'e mana Fina bele hatán diretamente ba ita-boot sira, tanba mana sira-nia tempu mós ara ne'e loos limitadu loos, busy hela ho eskola, ho ne'ebé importante loos atu aproveita oportunidade ne'e halo didi'ak. Entaun, mana, ba iha DEA nian ne'e, ha'u bele hatene ka, mana apply iha sá tinan, i agora iha ona year ida ne'ebé no bainhira mak remata? Aplikasaun ida, intake, ba intake year ne'ebé mak agora daudaun ha'u cohort ne'ebé mak ha'u join ne'e, ha'u aplika tinan kotuk, se la sala iha fulan Juñu sira loke aplikasaun, entaun ha'u koko atu prepara didi'ak ha'u-nia dokumentu sira, organiza didi'ak dokumentu sira tanba ba ha'u dezafiu em termos de prosesu aplikasaun, pesoalmente ba ha'u karik ba ita-boot sira bele diferente, maibé ba ha'u atu maneja tempu mak difisil uitoan tanba ita hanesan ita hatene katak ita iha atividade oioin, ita mós iha preokupasaun lubuk ida iha servisu fatin. Entaun di'ak tebes atu ita bele iha koko atu halo to-do list, iha timeline ne'ebé mak klaru, planu ne'ebé mak klaru, atu ita mós labele, por ezemplu, em termos de dokumentus, se ita presiza deklara, ita presiza karta rekomendasaun husi parte akadémiku, husi mós servisu fatin, ita presiza mós fó biban ka tempu uitoan, espasu uitoan ba ema sira ne'ebé mak atu hakerek rekomendasaun ba ita. Entaun, ha'u sujere atu ita-boot sira presiza maneja didi'ak tempu, liuliu, pelumenus durasaun fulan ida hanesan ne'e atu bele organiza dokumentu sira-ne'e ho di'ak, nune'e ita-nia aplikasaun ne'e bele konsidera duni no tama duni, liu duni shortlist atu bele tama to'o iha faze entrevista. Oke, entaun, tanba mana ko'alia ona ba iha nia prosesu aplikasaun nian, ohin antes iha primeiru ne'e mensiona ona ba nia etapa sira, ne'ebé ita bele hatene klaru liután ka, ba iha etapa primeiru nian ba aplikasaun ho segundu ba interview nian ne'e. Mais ou menus entre rua ne'e mana ohin dehan ona katak ida ne'ebé ita sente difikuldade uitoan ne'e mak oinsá atu buka tempu, oinsá mak atu prepara aplikasaun, mana mós fó ona tips balun iha ne'ebá, ne'e importante loos atu toma nota mós. Mais ou menus iha parte aplikasaun nian ne'e, ida ne'ebé mak mana sente difisil uitoan karik, além de tempu nian, em termos de essay ka, em termos de atu buka referénsia ka, oinsá, tuir mana nia esperiénsia ne'e, ninia prosesu atu preenxe aplikasaun ne'e, lori tempu barak ka lae, atu prepara? Ha'u sente karik ema ida-idak iha ninia istória ne'ebé mak bele diferente, depende mós ba sira-nia dokumentu sira ne'ebé mak sira iha. Ba ha'u-nia kazu, ha'u hanoin em termos de dokumentus, ha'u ladún iha, ha'u la foti ida-ne'e sai kestaun boot tanba ha'u-nia diploma, sertifikadu husi universidade lisensiatura nian iha, depois academic transcript mós iha. Agora, em termos de academic reference, ha'u mós iha koneksaun di'ak ho supervisor, ha'u-nia previous supervisor. Nia ema ne'ebé mak supportive loos, friendly loos, entaun ha'u mós mantein relasaun ka koneksaun di'ak ho nia. Entaun lalais atu nia responde ba ha'u, bainhira ha'u haruka pedidu, atu nia bele fornese referénsia sira-ne'e ba ha'u. Agora, diferente ho ita-nia professional referénsia ba iha servisu fatin, importante loos atu ita bele, pelumenus fó ba sira semana rua ba leten. Atu sira bele, i ha'u hanoin di'ak tebes mós atu save sira-nia time, presiza mós fornese informasaun adisionál kona-ba ita-nia an, se bele karik aneksu ita-boot sira-nia CV, bele mós halo sumáriu badak uitoan kona-ba bolsa estudu ida-ne'e, ninia objetivu oinsá para sira bele iha ideia hodi hakerek referénsia ne'ebé maka di'ak ba ita hodi suporta ita-nia, fortifika ita-nia aplikasaun. Agora, em termos de nia kritéria sira, tanba ita ko'alia ona ba prosesu aplikasaun lae, jadi, biin Disia permite ha'u atu bele esplika uitoan kona-ba ninia prosesu aplikasaun. Ita haree husi parte rekizitu, iha ne'ebá, ha'u hanoin informasaun iha checklist form ne'e klaru tiha ona, no ha'u la presiza atu repete, maibé hakarak atu subliña uitoan parte balun ne'ebé mak ita-boot sira presiza atu konsidera, maka bolsa ida-ne'e la iha limitasaun ba ema nia tinan. Maibé sira mós iha limitasaun ba tinan ita remata ita-nia kursu lisensiatura. Entaun, iha ne'ebá hateten katak aplikantes ne'ebé maka gradua liu ona tinan 6 ba leten, oportunidade ki'ikoan tebes atu hetan bolsa estudu ida-ne'e. Agora, em termos de língua, com certeza, ita mai iha nasaun ne'ebé maka ko'alia lian inglés, entaun ita presiza fornese ba sira. Ba maluk sira ne'ebé maka remata ita-boot sira-nia kursu lisensiatura iha universidade ne'ebé maka hanorin kompletamente iha língua inglés, hanesan biin Dircia karik antes ne'e ita-boot iha Nova Zelándia, se la sala. Sin, sin. Ne'e la presiza, la require ba iha bolsu ida-ne'e, ita-boot sira esklui husi rekizitu ida-ne'e, maibé ba maluk sira ne'ebé maka remata ita-boot sira-nia kursu lisensiatura, por ezemplu, iha UNPAZ, ka iha UNITAL, ka iha DIT, Sin. ita-boot sira iha, deskulpa, iha obrigatóriu atu submete sertifikadu IELTS ho TOEFL. No favór ida, cek didi'ak mós ho universidade sira-ne'e, iha sira-nia rekizitu rasik, bele tama iha sira-nia website hodi haree universidade ida-ne'e require mais ou menus overall band ne'e ida ne'ebé 6.0 or 6.5, balun require 7. Tanba ne'e tenke a par didi'ak ho rekizitu sira molok ita submete ita-nia aplikasaun. Agora, em termos de dokumentus, ha'u hanoin, iha checklist form klaru loos, presiza ita organiza didi'ak dokumentus sira-ne'e tanba ita fila fali ba informasaun ohin ha'u ko'alia iha introdusaun katak por volta de 6000 aplikantes maka aplika ka lae. Tanba ne'e ita lakohi atu halo ekipa de selesaun konfuzaun ho ita-nia dokumentus. Favór ida, organiza didi'ak ita-boot sira-nia dokumentus. Tuir duni checklist ne'ebé mak sira tau iha ne'ebá. Se ita tik, konsidera katak ita iha duni dokumentus ida-ne'e. Por ezemplu, se ita bá iha checklist karik, ita haree formuláriu green form, formuláriu matak, depois ita anexu tuir ho fotografia, por ezemplu, motivation letter, curriculum vitae, diploma, academic transcript, i iha mós, ha'u enkoraja mós ita-boot sira atu bele anexu ho ita-boot sira-nia sertifikadu ruma ne'ebé mak kona-ba ita-boot sira-nia awards ka atinjimentu, tanba ida-ne'e fortifika loos, haforsa ita-nia aplikasaun atu ita bele hetan oportunidade ida-ne'e. Ba ha'u-nia esperiénsia, ha'u konsidera ida-ne'e mós hanesan play important role iha ita-nia kualidade aplikasaun tanba bele gaña ekipa de selesaun ninia laran atu bele konsidera ita, por ezemplu, ba ha'u-nia esperiénsia, se la sala iha ha'u-nia universidade anteriór ba lisensiatura nian, ha'u mós hola parte iha asosiasaun universidade, por ezemplu, being elected for International Student Association for 2 years. Ha'u konsidera ida-ne'e hanesan mós, i hetan mós sertifikadu husi ha'u-nia servisu ki'ikoan ida-ne'e ka lae. Entaun ha'u anexu mós ba iha dokumentu sira seluk. Agora, iha tan sertifikadu balun, por ezemplu, sai youth delegate membership ba iha Youth for Human Rights International. Sertifikadu sira hanesan ne'e mós ha'u anexu hotu ba. Agora, ita ko'alia kona-ba curriculum vitae. Hanesan mós ho bolsa estudu de ADS nian, DAAD mós iha ninia template rasik. Tanba ne'e ha'u enkoraja ita-boot sira, favór ida, uza template ne'ebé mak iha. I kona-ba referénsia ohin ha'u esplika tiha ona, ha'u la presiza atu repete tan. Agora, além de referénsia, sira mós husu dokumentus husi servisu fatin, se la sala sira bolu certified, husi confirmation letter husi ita-nia servisu fatin. Entaun, in addition to ita-nia reference letter, iha ha'u-nia esperiénsia, ha'u mós anexu tan confirmation letter husi servisu fatin sira ne'ebé mak ha'u mensiona iha ha'u-nia CV, atu bele preenxe de'it sira-nia rekizitu ka requirement ne'ebé mak sira iha ba aplikante sira. Ida-ne'e hanesan buat ki'ikoan-ki'ikoan sira maibé ita koko atu pay attention to the details, atu nune'e ita labele hela iha shortlist. Karik ha'u bele esplika uitoan, biin Dircia, kona-ba motivation letter? Ya, bele, bele. Ha'u hanoin, loos. Ha'u hanoin ba maluk sira ne'ebé mak hakerek di'ak ka gosta hakerek, ida-ne'e la'ós kestaun ba ita-boot sira, maibé ha'u mós hakarak atu aproveita oportunidade ida-ne'e hodi fahe ho kolega sira ne'ebé mak karik ladún iha koñesimentu kona-ba oinsá atu hakerek motivation letter ba iha scholarship. So, iha oportunidade ida-ne'e ha'u hakarak atu fahe tips balun ho ita-boot sira. Ita iha page rua de'it motivation letter ne'e ba pájina rua ba bolsa estudu ne'e ita la iha essay ka, ita la iha, hanesan ho CV nian karik iha essay, ADS iha essay, maibé DAAD sira iha motivation letter. Entaun, agora tips primeiru mak ha'u atu dehan katak favór ida, avoid plagiarism. Ha'u hanoin AI agora kaman loos, artificial intelligence. Fasil ba ema atu asesu informasaun, maibé mós kuida uitoan tanba dadus sira-ne'e ita haree ba ladún kredivel, disaster, it will be a disaster karik ita uza ba ita-nia motivation letter. Agora, tips segundu, maka ha'u hakarak atu fó hanoin mós atu ita-boot sira presiza konsidera ninia logical structure. Logical structure ne'e mak hanesan saida? Ita-boot sira fila fali ba ita-boot sira-nia CV, iha ne'ebá informasaun lubuk ida kona-ba ita-boot sira-nia esperiénsia. Se la sala ita-boot sira mensiona ne'ebá academic background. Agora ha'u hakarak atu hahú husi opening sentence, ita presiza hahú ho, start with a very strong opening sentence atu bele gaña reader ka ekipa de selesaun ninia atensaun tanba ita lakohi atu lakon ho 6000 e tal ne'ebé mak kompete ho ita. Agora, segundu, ita presiza lójika, ita ko'alia kona-ba ninia logical structure, opening sentence, depois mós mai iha espresa ita-nia, segundu mak espresa ita-nia motivasaun ho di'ak ho klaru, esplika tanbasá ita suitable ba iha bolsa ida-ne'e. I bele mós, tanba bolsa ida-ne'e, sira oferese, enable ita atu hili universidade rua, entre universidade neen ne'ebé mak sira oferese. Entaun, se bele, esplika mós razaun tanbasá ita hili universidade rua ne'e. No tanbasá mós ita hakarak atu hili programa ida-ne'e iha ita-nia motivation letter. Agora, ita mós presiza recall fila fali ita-nia academic background, karik ita iha awards ruma, ou ba maluk sira ne'ebé maka tama iha Dean's List, iha GPA di'ak, por ezemplu, 4.0, bele mós tau iha motivation letter. I konteúdu ne'ebé mak ita foti iha ita-nia kursu lisensiatura, ita mós bele konsidera ida-ne'e, no halo fila fali ligasaun ho kursu ne'ebé mak ita sei foti iha ita-nia kursu mestradu nian. Agora, molok ha'u haluha informasaun ida-ne'e, ha'u hakarak mós atu enkoraja ka fó hanoin ita-boot sira. Antes ita hakerek ita-nia motivation letter, favór ida, check iha website universidade nian, liuliu kursu sira ne'ebé mak ita atu foti, komprende didi'ak kursu ne'e ninia konteúdu, ninia main goal, depois mós ninia expected outcome, atu nune'e ita labele misleading, i ita mós bele konvense ekipa de selesaun liuhusi ita-nia komprensaun, halo ligasaun entre ita-nia kursu iha ita-nia universidade anteriór ho kursu ne'ebé mak ita atu foti, se karik ita selesionadu duni ba iha bolsu ida-ne'e. Agora, ita mós presiza konsidera atu suporta ita-nia argumentu. Deskulpa, ohin ha'u ko'alia uitoan kona-ba plagiarismu, maibé importante mós atu ita uza estatístika ka dadus balun atu bele fortifika ita-nia hakerek, reforsa ita-nia ideia. Entaun, ba ha'u-nia esperiénsia tinan kotuk, ha'u uza dadus ida ADB nian. Tuan uitoan, 2014, se la sala, iha ne'ebá hateten katak totál populasaun Timor-Leste moris iha liña pobreza, mais ou menos 41%. Agora, atu haklean liután dadus ida-ne'e, ita esplika fila fali fatores saida mak kontribui ba iha 41% ida-ne'e. Entaun, ha'u halo fila fali ligasaun ho ha'u-nia esperiénsia servisu iha programa Ai-han Mundiál, ami ko'alia kona-ba malnutrisaun i Loos katak Timor-Leste rejista hanesan nasaun ne'ebé mak iha kazu malnutrisaun aas tebes iha Sudeste Aziátiku. Aleinde ne'e, iha mós fatores sira seluk, por ezemplu, asisténsia no fasilidade saúde sira sei frájil loos, kualidade edukasaun. Lubuk ida maka kontribui ba iha 41% ida-ne'e. Agora, tanbasá mak ita presiza atu address issue sira hanesan ne'e? Hanesan development worker, com certeza ita halo ona servisu lubuk ida, hamutuk ho ekipa, ho ajénsia internasionais balun, ho instituisaun governu, maibé while doing this, ita, ha'u rasik, ha'u realiza katak sei iha gap lubuk ida ne'ebé mak presiza atu fill up. No ha'u fila fali mai ha'u-nia an katak, em termos de koñesimentu, ha'u presiza atu fila fali ba iha ambiente akadémiku, hodi build up fila fali ka haklean liután ha'u-nia koñesimentu husi scientific ground, perspetiva akadémiku. No tanba ida-ne'e maka ha'u konsidera bolsa ida-ne'e hanesan plataforma di'ak ida atu bele haklean liután ha'u-nia esperiénsia, karik gain practical skills husi kolega sira mai husi nasaun ne'ebé mak diferente, i bele mós join academic communities, including scholars, experts in the field, peskizadór, stakeholders, lubuk ida mak ita sei aprende husi sira, sira-nia prátika di'ak sira, lessons learned husi nasaun avansadu sira, com certeza sei hariku liután ita-nia esperiénsia, no mós haklean ita-nia koñesimentu. Agora, tanba ne'e mak ita konsidera bolsa ida-ne'e. Ikus liu, ha'u hakarak atu reforsa mós katak presiza conclude strongly, no keta haluha ser ita-boot sira-nia servisu ka ita-boot sira-nia hakerek ida-ne'e ho ema balun ne'ebé mak karik iha hakerek di'ak, iha koñesimentu di'ak, bele halo revizaun, ka fó feedback, molok ita submete ita-nia aplikasaun. Obrigada barak, mana Fina. Naruk uitoan. Sin, naruk maibé importante loos. Karik ba kolega sira ne'ebé mak foin join, la konsege akompaña husi inísiu, ha'u enkoraja ita-boot sira atu nonton fila fali, tanba mana Fina esplika klaru loos oinsá mak atu hakerek essay ne'ebé di'ak. Ne'e la ba bolsa DAAD nian, ba iha ida-ne'e nian, bolsa ba sira seluk mós hanesan hotu. Bainhira ema husu pergunta ida, hanesan ezemplu ba iha ida-ne'e nian husu motivasaun. La signifika ita-boot atu hatán diretamente de'it ba iha motivasaun. Ita-boot presiza atu fó ho ita-boot nia husi nia opening sentence nian, hanesan ohin mana dehan ne'e, motivasaun husi inísiu oinsá, depois liga ba ita-boot nia kursu, liga ba universidade ita-boot sira hili, i oinsá liga fila fali ba ita-boot academic background, tenke backup ho dadus, ho dadus estatístiku ne'ebé mak refleta ba ita-nia nasaun, i ikus liu, ita tenke fó ema atu proofread. I ne'ebé ida-ne'e ha'u sente importante loos, mana Fina esplika klaru loos ida-ne'e, i ne'ebé obrigada barak mana. Ha'u sente ida-ne'e, Ida tan, deskulpa, ha'u haluha tiha buat ida. Sin, tanba ita iha pájina rua de'it ka lae. Ne'ebé favór ida aproveita didi'ak pájina rua ida-ne'e, koko atu evita informasaun sira ne'ebé mak la nesesáriu, favór lalika inklui iha laran. You get my point, right? Loos, loos. No, sin, sin. Importante mós tanba ita aplika ba iha programa mestradu ka lae. Ne'ebé favór ida konsidera mós terminolojia sira ka bele dehan katak academic writing, ita presiza konsidera ida-ne'e atu hatudu ba ekipa de selesaun katak ita-nia nivel proficiency iha língua inglés ne'e pelumenus di'ak ka avansadu, tanba depois de ita selesionadu ba iha programa refere, com certeza matéria hotu-hotu sei hanorin iha inglés, no liuliu ba programa ida-ne'e hakarak ka lakohi, ita sei halo aprezentasaun buat hotu-hotu iha inglés, no ita mós, hanesan depende ba sira-nia kurikulum ka sílabus ne'ebé mak sira dezeña katak estudantes ninia responsabilidade 75%, no 25% mai husi dosente. Quer dizer que dala ruma mós dosente tuur hanesan sai fila fali estudante, no estudante mak sai dosente, hamriik iha oin, hodi halo aprezentasaun ka lori sesaun fila fali ba ninia peer colleagues. So, importante atu konsidera mós ida-ne'e. Ya. Obrigada barak mana ba iha essay nian, hakarak ona ba maluk sira ne'ebé interese aplika ba sempre ne'ebé mak. Deskulpa, ha'u iha be, ha'u ladún rona moos uitoan, karik ya. Oke, entaun ha'u repete fali, ha'u repete fila fali buat ini, rona ka? Sei ladún moos. Internet. Karik iha fallansu koneksaun internet. Ya, ha'u husu ba kolega sira, favór bele konfirma took ka, rona ha'u ho mana Fina nia lian ka lae. Tanba ha'u rona mana nia lian moos loos. Oke, di'ak, di'ak. Agora di'ak ona. Ya, agora di'ak ona. Oke, entaun, ha'u hein halo rezumu barak de'it ba iha ida ne'ebé mak mana sira lian, tanba joven barak, maluk sira ne'ebé mak interese atu aplika bolsa, sira sempre struggling, oinsá mak atu hakerek essay, atu hahú ne'e mak sira sempre hasoru difikuldade iha ne'ebá. Ne'ebé mana esplikasaun ohin ne'e klaru loos. Ha'u iha pergunta balu ne'ebé mak ba iha mana. So, entaun ba iha, liuliu halai ba iha kritéria nian, tanba ohin mana dehan ita bele haree iha aplikasaun nian. Obrigada barak ba konfirma ona, ne'ebé iha aplikasaun nian mais ou menus, mana ohin dehan tenke tinan 6 mai kraik, ne'ebé mak gradua S1 husi tinan 6 mai kraik mak foin bele. Ne'ebé bele aplika ba, maske liu ona tinan 6 mós sira bele aplika, maibé la tama ba iha prioridade. La tama ba iha prioridade. Entaun, atu klaru de'it iha ne'ebá. Depois ba iha reference letter nian ne'e, ida tenke mai husi ita-nia be universidade, ida tenke mai husi ita-nia servisu fatin. Loos to? Internet kan. Deskulpa, ha'u ladún rona moos, agora komesa be, lian komesa kotu-kotu fali ona. Ya, sente internet. Agora rona moos ona ka? Agora rona moos ona. Mana nia lian rona moos, ha'u-nia mak bele ladún, ne'ebé di'ak hela. Oke, entaun ita bá fila fali ba iha stage ida segundu nian, tanba agora daudaun ita iha etapa interview nian. Karik mana iha hanoin ruma atu fahe relasiona ba iha interview nian? Sin, sin, sin. Iha tips balun, i hakarak mós aproveita oportunidade ne'e karik kolega sira balun aplika no konsege to'o iha etapa entrevista karik, parabéns, parabéns ba ita-boot sira, no espera katak ho tips ne'ebé mak agora ha'u koko atu fahe ho ita-boot sira, bele ajuda ita-boot sira atu susesu iha ita-boot sira-nia aplikasaun ida-ne'e. Agora, tips primeiru, ita presiza fila fali ba iha ita-nia motivation letter. Informasaun sira ne'ebé mak ita hakerek iha ne'ebá ne'e importante loos atu ita bele revee fali ba ita-nia ideia sira ne'ebé mak, resposta sira ne'ebé mak ita sei responde ba iha perguntas husi entrevistadór sira. Agora, tips segundu, ha'u hanoin, ita-boot sira mós presiza aware, ka hatene, ha'u hatene katak sira ne'ebé maka antes ne'e tuir ona entrevista ba iha servisu fatin ka ba bolsa estudu, ita-boot sira a par di'ak ho pergunta komún sira iha entrevista, por ezemplu, tanbasá mak ita hakarak universidade ida-ne'e, tanbasá maka ita hakarak atu mai estuda iha Alemaña, i se karik ita sai manán-na'in ba bolsa ida-ne'e, kontribuisaun ka added value saida mak ita sei lori ba iha programa ida-ne'e. I presiza mós atu toma konsiderasaun katak entrevistadór sira mós hakarak atu halo klaru, halo assessment ba aplikante ida-ne'e katak sira ne'e iha vizaun klaru ka lae. Entaun, ita presiza mós hatene ita-nia short term ho long term goal, atu prova ba entrevistadór katak ita ema ne'ebé mak vizionáriu, ita iha objetivu klaru, no ita mós iha komitmentu forte atu kontribui ba halo mudansa pozitivu iha sosiedade. Agora, tips ida tan, ha'u hakarak atu reforsa mós katak, favór ida, be ready for unexpected questions. Iha perguntas ka follow-up questions balun. Labele pániku, labele mós ta'uk atu espresa ita-boot nia ideia karik perguntas ida-ne'e foun liu ba ita-boot, ka antes ne'e nunka rona. Koko foti oportunidade, bele mós husu entrevistadór atu paraphrase fila fali perguntas ida-ne'e. ba ita, iha linguajen ne'ebé mak simples, simplifika perguntas ida-ne'e. I além de ida-ne'e, ita mós bele halo ligasaun uitoan ho ita-nia esperiénsia servisu sira, being practical, being honest is very important. Labele made up ita-nia opiniaun iha entrevista nia laran. I ha'u hanoin ita bele mós konsidera pergunta sira ne'ebé mak difisil ne'e hanesan mós plataforma ka oportunidade ida bele esplika ba sira katak ha'u halo ona esforsu ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'ebá, maibé mós sei iha gaps balun. No ha'u sei iha lack iha parte ida-ne'e, entaun ha'u konsidera, ha'u espera katak se ita-boot sira selesionadu ha'u ba iha, selesiona ha'u ba iha bolsa ida-ne'e. Ha'u ema ne'ebé mak aprende lalais no koko atu konvense sira uitoan, halo promosaun ba ita-nia an. Ha'u ema ne'ebé mak halo, ha'u ema ne'ebé mak aprende lalais no ha'u bele, karik ha'u hetan oportunidade ba bolsa ida-ne'e, ha'u bele haklean liután ha'u-nia koñesimentu iha área ida-ne'e no bele halo di'ak liután iha futuru. Agora, ha'u hanoin tanba ida-ne'e oportunidade di'ak ba maluk sira ne'ebé maka karik sira konsege liu duni no se karik sira la konsege, la iha buat ida, maibé bele ida-ne'e sai referénsia ba ita-boot sira. Tanba ne'e ha'u hakarak bazeia ba ita-nia tempu, ita ladún iha tempu naruk. Ne'ebé ha'u sei halo de'it ezemplu ida ba iha perguntas no mós resposta iha entrevista. I perguntas ida-ne'e ha'u hetan tinan kotuk, resposta mós ha'u koko atu fahe ho ita-boot sira. Entrevistadór ne'e husu ha'u. Nia husu katak, "Do you think it's still necessary for Timor-Leste to cooperate with other countries in the future, even after you become a world and industrialized country?" Ne'e perguntas tricky uitoan. In between yes and no. Ida-ne'e require yes and no answer ka lae. Se ha'u hatán yes, ha'u tenke defende ha'u-nia argumentu ho razaun ne'ebé mak forte. Se ha'u hatán no, ha'u mós tenke prontu atu bá ho razaun ne'ebé mak forte hodi bele konvense sira. Entaun, saida mak ha'u halo, atu fó tempu uitoan ba ha'u-nia an, hodi hanoin no organiza ha'u-nia poin-poin sira, ha'u fila fali hodi husu ba entrevistadór ne'e, ha'u husu nia katak molok ha'u hatán ita-nia resposta. Before I answer your question, may I ask you a question or may I answer a question with question? Depois nia hatán katak, "Yes, you can ask." Entaun ha'u husu nia, "When did Germany become a well-developed and industrialized country?" Entrevistadór ne'e hateten katak, "Long time ago, 19th centuries." Depois ha'u, "That's a very long time ago, and it's amazing." Ha'u husu fila fali nia, agora daudaun ita-boot sira sei koopera ho nasaun sira seluk ka lae? Depois nia hatán katak sin, ami sei koopera ho nasaun sira seluk. Entaun ha'u build up fila fali ha'u-nia resposta husi resposta ne'ebé mak nia fó. Ha'u acknowledge katak Alemaña iha kooperasaun bilaterál ne'ebé mak forte tebetebes ho nasaun sira seluk. Ita-boot sira sai membership ba iha, por ezemplu, World Trade Organizations, EU, OECD, no organizasaun lubuk ida ne'ebé mak ita-boot sira hola parte iha ne'ebá. Agora, com certeza Timor-Leste mós, graças a Deus, se karik iha futuru, ami sai nasaun ne'ebé mak become a well-developed and industrialized country, com certeza ami mós sei kontinua halo kooperasaun ho nasaun sira seluk. Agora, benefísiu husi kooperasaun sira-ne'e mak saida? Em termos de ekonomia, por ezemplu, nasaun ne'e karik nia atu bele avansadu to'o iha ne'ebé mós, nia kontinua rely ba iha importasaun sira husi rai-liur, loos ka lae? Em termos de raw materials, em termos de produtu ai-han, depois mós fábrika roupa sira, nasaun sira presiza atu haruka ba mai. Entaun, ha'u hanoin importante loos. Agora, benefísiu seluk maka estabilidade polítika, teknolojia no inovasaun, i depois mós, se ita ko'alia kona-ba global governance, com certeza nasaun sira presiza halibur hamutuk, koopera hamutuk atu bele address isu globál sira, por ezemplu, hanesan mudansa klimátika, pandemia COVID-19, COVID-19, presiza rezolve iha nivel globál. Entaun, ha'u hanoin kooperasaun ne'e importante loos. Agora, depois de ida-ne'e, ha'u mós koko atu break down fila fali esplikasaun ida-ne'e iha micro level, mak ha'u foti duni Alemaña sai referénsia ba iha ha'u-nia resposta ida-ne'e. Entaun ha'u hateten katak kooperasaun internasionál, being international openness ne'e mós bele ajuda nasaun sira atu bele kombate korrupsaun. No ha'u hanoin Alemaña sai ezemplu ne'ebé mak di'ak tebes, liuliu iha se la sala 2016, AfD, Alternative for Deutschland, iha partidu ki'ikoan ida ne'ebé maka koko atu halo doasaun ilegál ba iha sira-nia state election. I sira konsege hetan atensaun ka bolu notifikasaun husi komunidade internasionál, por ezemplu, hanesan ho sira-nia being international openness ne'e, loke espasu ba Transparency International, loke mós espasu ba Europe of Council, Komisaun Anti-Korrupsaun, DW News, atu bele bolu atensaun ba governu Alemaña hodi revee ita-boot sira-nia regulamentu no mós administrasaun. I ikus mai Public Prosecutor Office sira konsege revee regulamentu sira-ne'e em termos de enforcement mechanism, sira konsege revee duni, no mós sira mós fó kastigu ba perpetrators husi korrupsaun ne'e rasik, sira selu penalti ne'ebé mak boot la halimar. Entaun atu dehan saida, atu konklui katak kooperasaun internasionál ne'e importante la halimar ba nasaun sira. I la'ós de'it atu ajuda ita reforsa ita em termos de ekonomia, maibé mós atu reforsa ita-nia sistema demokrasia, ita-nia sistema judisiáriu, i asegura katak freedom of express, jornalista sira livre atu bele halo kobertura ba notísia sira, liuliu kuandu envolve polítiku na'in sira ka ema sira ne'ebé mak iha podér boot. Ya, mais ou menos sample ka resposta ne'ebé mak ha'u koko atu responde ba entrevistadór iha momentu ne'ebá ne'e, mais ou menos hanesan ne'e no ha'u espera katak ida-ne'e bele sai ezemplu karik la'ós esepsionál, maibé ita-boot sira bele konsidera ba iha ita-boot sira-nia entrevista. Sin, sin. Importante loos, ne'ebé obrigada barak mana atu fó tips ne'ebé mak atu ita bele hanoin outside of box, ita labele hanoin hatán langsung ba ida-ne'e, maibé ita koko atu hanoin luan liután, oinsá mak ita atu konvense panelista sira. Ne'ebé obrigada barak mana ba tips ida-ne'e. Ha'u mós aware ho time, ita iha de'it ona minutu, 12 minutos hanesan ne'e, atu bele remata. Loos, loos. Ya, biin Dircia, deskulpa. Iha tan pontus importante ida ne'ebé ha'u haluha tiha, kuandu liga ho entrevista nian, favór ida, koko atualiza mós ita-nia koñesimentu, liuliu tanba programa ida-ne'e foku ba iha ligasaun ba iha aspetu sosiál, polítika no dezenvolvimentu ka lae. Entaun, favór ida atualiza ita-nia koñesimentu ho situasaun sira iha rai-laran i enkoraja mós ita-nia an atu step out husi ita-nia comfort zone, koko atu atualiza mós informasaun, ita-nia koñesimentu husi isu globál sira ne'ebé mak akontese iha nasaun sira seluk. Atu ita bele, pelumenus iha referénsia ka informasaun para kuandu entrevistadór husu ita karik, pelumenus ita iha referénsia di'ak hodi bele konvense sira. Yeah. I wish ita iha tempu barak atu dada lia di'ak liután, importante loos. I have another meeting after this. No, ami-nia enkontru ida-ne'e hamutuk ho ekipa DAD, se la sala karik. Ah, ok. Yeah. Yeah, I really wish ita iha tempu ne'ebé mak naruk atu bele dada lia klaru liután, ha'u seidauk iha guest speaker ne'ebé mak esplika klaru hanesan ne'e. Ne'ebé ida-ne'e interesante loos, ha'u sente ema barak presiza atu rona oinsá mak atu bele dezenvolve nia essay, oinsá mak atu bele prepara di'ak ba interview nian. Ne'ebé ha'u hakarak atu aproveita minutu ikus ne'e, 12 minutos ikus ne'e, atu mana bele share lalais de'it ka, mana nia esperiénsia em jerál iha ne'ebá, badak de'it, kona-ba em primeiru mana bá, mana nia expectation antes ne'e oinsá, i to'o iha ne'ebá ne'e oinsá, no mana nia esperiénsia aprende uluk Germany, aprende uluk lian Alemaña nian, i depois tama ba universidade. Ne'ebé barak de'it atu ita-nia audiénsia sira atu bele aware katak ba to'o iha ne'ebá ne'e saida mak sira bele expect. Agora, ne'e perguntas ne'ebé mak di'ak. Em termos de dokumentus, buat ne'ebé mak sei ha'u la dehan katak ida-ne'e challenge, maibé parte visa nian, orsida ita sei organiza rasik, mak ita hetan fila fali reimbursement at the end. Maibé ita mós koko atu informa antes ba DAAD, no sira sei ajuda ita iha prosesu ne'e tomak. Agora, em termos de akadémiku, ha'u hanoin to'o iha ne'e, espetasaun ho antes, depois to'o iha ne'e. Ha'u hanoin, se karik ha'u halo komparasaun ba ha'u-nia kursu lisensiatura, tanba ha'u mós bem preparadu ona no ha'u ladún sente hakfodak ka buat ida culture shock ne'e la iha, ladún be, ha'u ladún sente ida-ne'e. No buat ne'ebé iha ha'u sente mak hanesan koko atu hanoin pozitivu no foti benefísiu husi kada oportunidade sira-ne'e, konsidera benefísiu husi oportunidade sira-ne'e. I ha'u agradese tanba primeiru, fulan neen primeiru, ami iha oportunidade atu hela iha Berlin. I estuda lian Alemaña, hamutuk ho kolega sira husi nasaun sira seluk, 59 orang husi nasaun sira seluk ne'ebé mak selesionadu ba iha bolsu ida-ne'e. I at the end, ami tenke, depois de fulan neen, ami tenke fahe malu. Kolega balun sente triste tanba tenke fahe malu, maibé mós iha universidade neen ne'ebé maka ami ida tenke bá, entaun fulan neen ne'e hanesan tempu badak loos. Maibé mós durante fulan neen ida-ne'e iha atividades lubuk ida, por ezemplu, kada kinta-feira ami iha learning studio, workshop, i kada sesta-feira sempre iha atividade extra sira, por ezemplu, vizita ba iha muzeu, vizita ba iha fatin sira, fatin turístiku sira, ne'ebé interesante loos. Agora, kuandu muda ona mai universidade, ita foku liu ba iha ita-nia oráriu universidade nian, i ha'u hanoin, em termos de akadémiku liuliu iha universidade, hanesan ohin ha'u esplika ona katak 75% mai husi estudante, 25% husi dosente. Tanba ne'e importante tebes atu ita mós presiza konsidera reading, academic reading sira, literatura sira ne'ebé mak profesór sira fó, atu pelumenus ita bele kontribui iha aula kuandu iha diskusaun ruma, iha semináriu ruma, ka iha workshop ruma, ita koko atu partisipa iha ne'ebá. Tanba ita mós lakohi atu lakon ita-nia point ka lae. No ita mós reprezenta ita-nia nasaun. La iha tan ema seluk ne'ebé mak tuur iha ita-nia fatin. So ha'u dehan de'it katak ida mana sira aprende lian Alemaña ne'e, ida-ne'e para hodi bele ba komunikasaun diáriu nian, ida ba universidade ne'e ho Inglés. Sin, sin. Ya, ne'ebé atu halo. Sin, sin. Dehan, ai, ita bá estuda fali Jerman fali, ita araska ona lae. Ba, ba, sin, sin. Ne'ebé ida-ne'e di'ak loos. Oke, ita minutu balun tan de'it ona nia laran, ne'ebé, entaun ha'u assume katak agora iha ne'ebá ne'e timoroan só ema ida de'it, ne'e mak mana Meka ka, ne'ebé mak estuda ba iha bolsa ida-ne'e nian. Sin, ba bolsa ida-ne'e, ba bolsa ida-ne'e, tinan ida-ne'e, ha'u hanoin timoroan reprezentante ida de'it mak ha'u mesak, maibé mós ba programa seluk hanesan UWC, ha'u-nia kolega ida, mana Imelda Carlos nia alin, iha mós iha state seluk, nia mós bolseira timoroan ne'ebé mak iha ne'e, no karik timoroan sira seluk tan ne'ebé mak iha, maibé Alemaña nasaun ne'ebé mak susar mós ita atu buka mai. Ba bolsa DAAD nian ne'e mana mesak de'it, seluk ne'e husi bolsa mana mesak de'it. Sin, sin, DAAD nian ha'u mesak. Lian kotu-kotu loos bin. Ai, loos internet. Oke, entaun, minutu hitu ikus ona, mana iha mensajen ikus ba, ha'u lakohi atu remata ida-ne'e, maibé tanba mana tenke bá duni, ne'ebé mana bele fó hela mensajen ikus ka ba ita-nia maluk audiénsia sira ne'ebé mak hanoin atu aplika, karik balun hakarak atu bá, maibé família iha, karik sira bele lori sira-nia partner ho sira-nia oan ka lae, bele fó mensajen ba ne'ebé mak sei sei mesak hela, ou sira ne'ebé mak ho família ne'e, tanba baibain mós família sai hanesan barreira hotu, atu kontinua estudu ne'e, mana bele fó mensajen badak ba ida-ne'e. Di'ak, di'ak. Molok ha'u fó mensajen badak, la iha buat ida, karik kolega sira balun ne'ebé mak partisipa iha perguntas ruma ou la iha? Ha'u seidauk haree perguntas, sira só apresia de'it mana ba fahe informasaun sira-ne'e, sira proud loos ho mana, apresiasaun mak ha'u haree ne'e barak. Oke, di'ak, obrigada barak loos. Mana esplikasaun klaru loos. Di'ak, entaun ha'u tanba ita presiza remata sesaun ida-ne'e ka lae. Mensajen badak de'it, dala ida tan ha'u reforsa ba maluk sira ne'ebé maka hakarak atu estuda iha liur, liuliu ba sira ne'ebé mak remata sira-nia kursu sosiais. Ne'ebé mak ohin ha'u temi kursu sira ne'ebé mak ohin ha'u temi polítika, administrasaun públika, gender equality, women and gender studies. Ita-boot sira karik iha interesante, sente bolsa ida-ne'e interesante ba ita-boot sira, favór ida konsidera. No ba maluk balun ne'ebé maka la'ós remata ita-boot sira-nia kursu lisensiatura iha área sira ne'ebé mak ohin ha'u mensiona, maibé ita-boot sira-nia esperiénsia servisu karik relevante, favór ida aplika mós ba bolsa ida-ne'e, tanba iha oportunidade boot ita-boot bele sai manán-na'in ba bolsa estudu ida-ne'e mós. Agora, ambiente kapás, fasilidade kompletu, biblioteka sira nakonu ho livrus ne'ebé maka ita presiza, i ita mós hetan tan benefísiu terseiru, por ezemplu, stipend kada fulan, ba maluk sira ne'ebé maka iha, sira ne'ebé mak harii ona família, ka iha ona família, ita-boot sira mós karik bolsa ida-ne'e sei fó mós benefísiu ba iha sira ne'ebé mak iha tiha ona família. Karik bele mós iha prosesu aplikasaun ba visa sira sei, DAAD nia ema sei fasilita ita-boot sira. Tanba esperiénsia kolega sira balun ne'ebé mak iha ne'e, iha ona família, sira lori sira-nia parseiru mai hamutuk ho sira ne'e, no balun agora servisu tan iha Alemaña. No ho ne'e benefísiu lubuk ida, por ezemplu, akomodasaun, stipend, medical insurance, toba grátis, han grátis, hariis grátis, nilai mak la grátis. Ne'ebé favór ida, keta lakon oportunidade ida-ne'e, koko halo mudansa ba ita-nia an pesoál, ba ita-nia karreira, ba ita-nia sosiedade, no liuliu keta haluha promove boa governasaun, demokrasia, no justisa sosiál iha ita-nia rain. Ya, obrigada barak, mana, obrigada barak mensajen ikus ne'ebé mak maske tempu barak no ita duni, mana konsege kobre buat hotu kedas. Komesa husi nia prosesu aplikasaun sira, tama mai to'o iha esperiénsia, ida-ne'e importante loos ba maluk sira atu hatene, ne'ebé ami agradese loos ba mana, tanba bele fó ona tempu hodi fahe informasaun ida-ne'e. Ne'ebé ba kolega sira ne'ebé mak maske akompaña tarde, ita-boot sira bele nonton fila fali, mana Fina nia esplikasaun ne'ebé mak klaru no interesante tebes. Komesa husi prosesu aplikasaun to'o mai iha mana nia esperiénsia, oinsá mak atu bele aproveita oportunidade ne'ebé mak agora daudaun ita hetan. Ne'ebé ha'u lakohi ko'alia naruk tan, ita mós hotu pas on time, hela 3 minutes ba ona, atu tuku 8 kalan iha ne'e ona, no iha ne'ebá tuku 12 ka ida karik. Atu ba tuku 12 ona, no ha'u-nia kolega sira hein hela iha liur, ami atu iha fali enkontru ida. Oke, ho ekipa, obrigada barak. Ya, agradese tebes, good luck ba mana nia estudu, no espera ita bele hasoru malu fali sesaun seluk. Karik. Di'ak, di'ak, di'ak. Barak, no bom estudu. Obrigada, obrigada barak. Boa tarde husi Alemanha, boa noite Timor-Leste, deskansa di'ak. Até aban. Obrigada, mana. Adeus.